Ойбоу деген квартира осы болады. Тахеташта адам жасамаған квартира ремонтта тұрыпты. 4-ші этаж таза дом. Сулайман билдингнан келгенден кейін 2-ші дом болады, 1-ші подъезд. 234 миллион болат он жері, тас кескен жері, квадраты 4 миллионға да жетпейді. Қайталап айтамын, 234 миллион болат он жері, ізінде кредиті жоқ. Квадраты 4 миллион сомға да жетпейді, перделер сауғаға қалдырылады, сондай мейманханасы болады. Басқа хамезат алып шығып кетіледі, глем болсын бұл, телевизор болсын, неге сондай жақсы ремер қойылған. Менің 234 миллионым жоқ дейтін болсаңыз, 120 миллион сом нақ пұл берсеңіз, ізінде қалған 00 114 миллион пұлды тартып кетсеңіздер болады. Сондай тазалық болуына болады, жақсы жағдайда тұрыпты. Ал бұл тарепте болса, жатақханасы неге? Ажайып. Хамесі алып шығып кетіледі. Алып шығып кетілмейді, асхана мебелі. Асхана мебелі таза, сізге сауға. Квадраты 4 миллионға да жетпей атырыпты. Миранодан двухконтурный котел, сондай смарт-системада қыздырылады. Неге? Бағдарды біліп аламыз. Неге? Бұл тарепті не затлар бар? Бақ үйі, ЗАГС. Бұлайлау жүрсеңіз Голд ресторан, сондай жерлері. Арзан деп айтылады, нүкістен салыстыратын болса 4 миллионға да жетпей жатыр. Сондай үйді сатып алу үшін 90 кодымен 7233-3311 номеріне байланысу арқылы сіз осы квартираны өзіңізге қылып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. 5 этажлы домның 4-ші этажында жайласқан зор квартира осы болады. Бізді бақылап баруда дауым етің. Осындай квадраты 4 миллионнан да кемейтұғын жақсы квартиралармен таныстыруда дауым етеміз видеоны. Осы үйді алу керек деп ойлаған достарымызға жіберіп қойсақ болады. Бұл мотивация болады. Сондай, кейінгі постарда көріскенше, сау саламат болыңыздар.